odi, odi, mensen. Goeiedag even, mensen. Goedemiddag, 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 goedemorgen, goedenavond, goeiedag, goeiedag. Ala sma na lontu lontu. Mi e bari odi tide tapu a dei disi. Disi na a program A Konfo na wi sani, mensen. Dit is Radio Goeie Konfo en dit is Gino Vient, Obiaman Gino Vient. Mi na Obiaman Vient Gino vanuit New Jersey. Èn mi e bari ala sma odi ini a nen fu Nana, nen fu Tata, Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Profe fu Profe, mensen. Odi, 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 tapu a sonde 3 november 2019. Mensen, disi na a program A Konfo na wi sani. Èn mi e bari un alamala pe na Sranan wan bigi odi, den wan san de na Para, Coronie, Saramacca, Sipaliwini, Bofo, Brokopondo, Drietabbetje. Ala den lo, mi e bari un alamala wan odi. Guyaba kondre, odi, odi. Den wan san de na Europa, san de na Holland, Rotterdam, Wageningen, Groningen, België, Zwolle, un alamala pe, mi e bari un wan bigi odi dyaso, èn un alamala san de na Paris, Engeland, Frans Guyana, mi e bari un alamala wan bigi odi, bigi grani, bigi lespeki di un teki a ten fu kon tide fu arki a program A Konfo na wi sani, èn fu kon si a obiaman disi Gino Vient anga a obia disi Titi. Mensen, lespeki fu Nana, lespeki fu Tata, mi e bari un alamala wan switi, switi dei tide, tapu na a sonde bakana disi, mensen. Tide wi o taki abra na waka fa yu leki libisama waka miti wan obiasama. Mensen, dati na wan bigi, bigi sani san wi alamala abi wan bigi, bigi problema. Èn sidon anga a fuka dati, èn no sabi fa, èn no sabi fa yu musu waka miti wan obiaman of wan obia-uma. Èn mensen, un alamala tapu Facebook, odi, odi. Kon luku mi man, grap wan tune dape, mensen. Lespeki anga sakafasi. Ya, mensen, un ala dape. Odi, odi, grani, lespeki nanga sakafasi. Waka miti wan obiasama. Dape mi e bari odi Raoul, Ivan, Kenneth, Melan, Bremi, Jermaine, Ricardo, odi, odi, lespeki fasi, Milton, Carlo, Jermaine, Lovely, Claudy, odi, odi, grani, grani. Tide a program disi o de soso fu fa yu e waka go. Mensen, bifo mi go dati, go doro nanga dati, go taki a tori dati, mi wani gi grani, lespeki na Nana Tata, èn mi wani bari ala sma san ben abi friyari so den dei san pasa. Mi e felisiteri un alamala. Den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala. Èn den wan san abi sikiwan na at'oso èn na oso, mi e gi un bigi, bigi sterkte anga mi e taki ala sani o go bun, libi ala sani na Nana anu, èn ala sani sa waka bun, èn bribi tapu a Tata. So mi wani taki, mensen. Den sma na ben tapu YouTube. Hang around, Orlando, KD Game, Celine, odi, odi, Bayu, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Mensen, un mus sabi taki, kon mi drai, drai, drai. Mensen, un mus sabi taki, konfo na yu, yu na konfo. Sonten, sonten a de so taki, yu e breibi, yu e degedege, kon mi poti en so. Ma mi o taigi un taki, a degedege altijd de. Ma yu mus sabi taki, yu mus tranga, èn yu mus feti a degedege. Want a o waka kon, a o waka gwe. Efu yu no feti en, a o suku fu tan. Èn dan yu o de ini wan tegenstrijd anga yusrefi. Want a degedege e mopo na yu, èn e mopo na no wan tra sei. Ala sani san yu e du na yu, a no de no wan sma. Ala ini san yu e bribi na yu. Èn a bribi san yu mus abi na tapu yusrefi. Bika so, mi e taki, Masra Gado, Yesus Kristus, ala den so sani, mensen. Den sani dati na yu wani taki den sani, na yu wani bribi den sani, dati na yu. Ma wi leki libisama, wi san e bribi ini a konfo sabi, a sani dati no e bestaan. San e bestaan na yu nanga Nana Tata, èn yu anga den konfo fu yu, èn yu nanga yorka fu yu. Dati wan. Bika efu ala sani san den libisma e taki tapu a grontapu tide, dan pe den de, pe den de, yu ferstan? Ma sonten, sonten ben aksi srefi taki, hei, ma fa so, fa so, fa so. Un mus sabi wan sani tapu a grontapu disi. Yu altijd abi tegenwerking fu ala sortu sani, ala sortu sani e kon fu yorka, fu konfo, fu ala sani tegenwerking de altijd. Altijd wan test de, ma na yu san de na libisama, mus sabi fa yu e go om nanga en. Sonten, sonten yu no sabi, sonten, sonten yu de na dungru, sonten, sonten den bigi sama fu yu no sori noti, sonten, sonten yu snapu yu wan, bika sonten, sonten famiri no wani yere den sani dati, bika den lon go a kerki, den lon go teki wan tra sani, den go tron moslim, den tron judaïsme, den tron ala sortu sani. Ma solanga wan pikinso fu yu kmopo fu Afrika, dan yu mus sabi taki yu leki libisma abi sani fu Afrika. A no trobi pe yu afo meki. Yu mus sabi wan sani, konfo na grontapu e lon a grontapu, noti moro. A no libisma. Sonten libisma prakseri na den lon a grontapu, no. Na konfo. Want efu konfo no, libisma no de. A so a de. Èn daarom mensen, un mus sabi wan sani, tan bribi tapu yusrefi. Èn bribi 100% san yu e du. Bika efu yu no du dati, mi no taki libi no go. No go. Mi no taki yu o dede. No, yu o libi. Ma yu libi o de nanga degedege. Sonten, sonten e go switi, switi, want sonten yu e du sani. Wan luku mi o taigi wan sani. Son libisma, den no sabi, winsi den no e go a bonukampu, ma na konfo san den abi e meki den waka na bun fasi. A konfo san den abi e meki den wasi den watra, kande kon na kon watra den teki den wasi den taki den mofo. Kon so den du wan sani, ma den no sabi ini densrefi san den e du. Èn son libisma den kisi bunbun boskopu, èn den du bunbun sani sonten, sonten, ma den no go denki èn go onderzoek taki, ei, mi du so wan sani, ma mi no sabi fa mi du en. Te den sani disi e psa nanga yu, yu altijd mus go onderzoek, yu altijd mus go aksi yusrefi fa a waka, suma na konfo, suma kon kon du den sani disi. Te yu sabi den sani disi, mensen, dan yu e sabi yusrefi. Want a no kan taki yu e du sani, ma yu no sabi san yu e du. Yu no abi no wan ferstan. Yu no e go denki, yu no e go onderzoek taki, ei, wakti. Mi meki wan watra gi wan sma. Of mi taki wan sani nanga wan sma, èn a sma go du a sani, èn a sani luku a sma. Fa dati pasa? Èn den sani dati e psa furu nanga wi alamala. Ma wi o skoifi en na wan sei. Want san e psa, te yu e du, na konfo e kon na fesi, a konfo e du, èn a konfo wani sori taki luku, na makti disi mi abi. Èn a makti disi mi kan du so, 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 so. Èn te yu no e gebruik mi, èn te yu no wani tron wan nanga mi, dan mi no sori noti moro. Ferstan? Want dan yu e yere moi srefi fa, ya, fosi mi ben du den sani disi, ma plotseling mi no e du den sani disi, no e psa moro. Omdat san ede den sani disi no e psa moro, mensen. Un mus ferstan wan sani. Te yu no e waka, te yu no e gebruik yu konfo, dan den sani disi o psa. So, dan wi e kon tapu na tori san wi o taki abra tide na a sem sani, na a sani. Fa yu e waka miti wan obiasma? Fa yu e go doro na wan obiasma? Fa yu e du sabi taki na wan bun obiasma? Fa yu e sabi taki san a obia taigi na bun? Luku, mi o gi wan sani, toch mensen, arki bun. Efu yu kon fesi mi, bika mi na wan obiasma. Efu yu kon fesi mi toch, mi koti wan luku gi yu, a? Mi e koti rechtstreeks video, mi e koti video, luku. Dan mi koti wan luku tide nanga yu toch. Dan san, toch mensen. Erwin Westerborg, odi, odi, lespeki fa san grani. Ya, efu yu waka kon, toch? Ai, a geluid even van attack even, dan mi o kon moro dichtbij na mic, of dan mi o poti mi mic pikinso moro hei, dati mi no wani, ma mi o poti a geluid even pikinso hei. Ya mensen, oké, a de tumsi hei. Saka en even. Ya mensen. Even. Even. Ya, efu san e pasa toch, efu yu waka go miti wan obiasma toch, dan yu no sabi fa a de, fa a tori mus waka, fa a tori mus de, dan san yu abi fu du? A dati na yu. Want san e psa son leisi, yu e go toch na wan obiasma. Leki fa mi ben taki a fesi, taki te yu waka kon na mi, te yu kon sidon na mi fesi, fesi a video, dan yu luku mi. Te mi kaba nanga yu, yu mus go kruderi nanga yusrefi. Yu mus sidon go denki taki, san a manu, san a obia disi taigi mi? San a waka doro kon taigi mi? Èn San a taki, èn san a taki efu a de so. Omdat zij de mensen, en dati, brada Granny Erwin, en dati na a heri sani san e psa. Omdat zij de, yu mus altijd go kruderi anga yu, anga den konfo fu yu, altijd. Want yu mus go taki anga den konfo, en a fasi fa yu kan go kruderi anga yusrefi, mensen, is wan eenvoudig sani. Gewoon zo, bam. Te yu kba nanga a obia, te a obia taki a taki san a mus taki, a yere san e yere, yu aksi san yu aksi, san yu wani, san yu aksi, yu kisi piki, dan yu go sidon denki. Yu mus go sidon denki, denki dipi, yu mus go denki omeni yari na fesi. Want te wan obia e kon na yu fesi, e taigi yu sani, sonten, sonten na tide, toch? En sonten, sonten na Veronica, odi, odi, Veronica, odi, odi, dape na Fransei, Frans Guyana, odi, odi, lespeki grani. Te yu, mati, te yu e go sidon, yu musu go denki omeni dei, omeni yari, omeni wiki, omeni mun. En te yu sidon fesi na obia, obia taigi yu sani, yu o taki mi no sabi, mi no sabi, mi no sabi, mi no man memre. Oké, dati bun. A no erg, ma te yu kaba, go sidon denki. Go denki yu libi, go denki fa a bigin, te anga a dei di yu go sidon fesi na obia. Omdat zij de, te a obia e krutu anga yu, toch, dati te a e kon krutu na yu, na ten fu omeni ten, omeni yari kaba. Te a e kon taigi taki yu granmama, yu granpapa, yu papa, o, afo so, so, so ben go teki so wan sani. Sonten yu mama, sonten yu papa srefi no sabi a afo dati. Kande a yere fu en, ma kande a no yere fu en srefsrefi. Want den sani disi san e psa, moiste geval, na sani fu omeni ten a e tyari kon na fesi, san e kon now na doro. En san ben de kaba. Toch mensen, daarom a de bigi tu taki yu leki libisama, toch? Toch? Te yu e waka go fesi wan obia sama, yu mus sabi taki yu o yere sani, sani kande yusrefi leki libisma no sabi, ma moro furu san e tyari kon na fesi, na sani san yu sabi kaba. Sani san yu si, ma yu fergiti. Yu fergiti bika den ten san yu ben kisi den sani, kande yu ben lon, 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 yu no ben poti yu ede na wan. Yu ede no ben de wan, mi no taki dati yu e law, ma yu ede no ben denki den sani dati srefsrefi, bika kande sonten yu mopo na wan, yu mopo ini wan famiri san na soso kerki, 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 èn den sani disi yu no yere noiti. Dan tide van de dag wan obia e kon taigi yu taki yere o, so, so, so. Dan yu e yere taki disi sa, disi sa, disi sa anga disi dati, mensen. Un mus sabi tu toch, mensen, mi o taigi un wan sani, hè. Te yu go na wan obia sama, toch? A moro bun sani, fosi yu mopo a oso, yu mus waka anga den konfo fu yu. Èn a fasi fa yu e waka mopo anga den konfo fu yu, yu abi wan dei begi, wan tu dei begi of wan dri dei begi. Dan yu e poti ala yu moi, yu nowtu dape, èn san yu wani sabi. Yu mus aksi den konfo fu yu, aksi den taki, luku, mi wani sabi so, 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 èn mi wani sabi ala sani. No wan sani no mus go kibri. Meki ala sani kon na doro, meki a obia si ala sani san a musu si. Toch? Èn te yu waka go tapu a obia, toch? A moro bun sani de, te yu waka go, te so yu waka kon miti mi èn si mi, yu mus luku mi bun. Yu mus luku mi bun, yu mus luku mi bun bun. Dan yu musu aksi yusrefi, san mi o sabi dyaso, efu na tru, efu a no tru. San mi o yere dyaso, èn sonten, sonten, a e kon so tu taki, san yu o yere, yu e go ini wan shock. Omdat zij de, yu no e verwacht yere san yu denki yu bo yere. Ma dan yu mus wiki yusrefi snel uit a shock san yu de. Èn taki anga yusrefi taki, ei, wakti no. Mi musu haki bun san e pasa dyaso. Èn altijd te yu e waka go, yu mus abi altijd yu papira nanga yu, of wat yu e waka nanga yu, of yu abi wan sma san e sidon leti a yu sei, san kan arki tu èn membre sani tu, bika sonten, sonten san yu o yere furu fu poti tapu na yu ede of poti tapu papira, want sonten, sonten yu no man skrifi. Want sonten, sonten a obia e taki yesi. Verstaan? Dan yu no abi ala a ten fu poti ala den sani disi ini yu ede. Dan moro bun taki yu waka nanga wan sama, dan wan sama kan taigi taki luku so, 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 so. Ma a bigi sani san yu musu de tapu, yu mus luku tu, èn san yu musu du, yu mus aksi altijd na obia taki suma de mi fesi, sortu obia. Yu mag fu aksi dati, omdat yu abi a recht. Yu ferstan? Want te na obia sidon na yu fasi toch, a obia o taki, mi e si wan apuku, mi e si wan kromanti. Oké, dat betekent a kromanti sori ensrefi taki mi na wan kromanti. Dan a obia now mus man taki taki mi na wan kromanti. Mi na wan kromanti obia, of mi na wan watrayingi obia. Ferstan? A sani dati no mus de wan geheim. Te yu go sidon fesi wan sama, dan a sma kon taigi yu taki sortu konfo, sortu obia sidon na yu fesi, dan a man switi. Dan yu kan verwacht, denki taki oké, o waka switi. Ma a sani san mi yere altijd, wan sma aksi mi toch, efu wan sweri toch, wan sweri na wan obia san e wroko, mi taki no, a no wan obia, na wan mekiswani. Dan a sma aksi baka, a man wroko bun? Mi taki, ya, a man kan wroko, ma den wroko sani disi, den sweri disi, abi wan pisi san den man wroko, èn wan pisi san den no man wroko. Wan pisi san den kan du, èn wan pisi san den no man du. Sonten, sonten den prei du, ma den no e du. Sonten, sonten den kon taki den kan du so, du so, ma den no kan. Bika san e pasa, den altijd abi wan sma na den sei san man yepi den. Ferstan? Dati na a sani. Ma a moro bigi sani de, te yu e waka go miti wan obia sama, na yu musu altijd opo yu ai, opo yu yesi, èn yu smeri, fu luku san yu kan si, san yu kan smeri, èn san yu kan yere. Daarom tu, un no, te un e go na wan obia sama, un mus sabi tu taki, a no san san yu e si a lontu mus meki yu denki taki na so a de. Want furu a de, taki yu e si furu prenpren, na dati, ma a sani, ala den prenpren na fu kori yu, na soso kori sani. Want wan tru obia, toch, sonten, sonten a de a seten presi na en fa, ma sonten, sonten a de gewoon. A de leki te yu waka go, a yesi, yu no si noti, yu no man si noti, yu no man si noti, so wan fraga kan de. Ma yu no mus denki taki na a man disi, suma na obiaman disi. No. A no san yu e si na dati. Ma san yu no kan si dape. Bika san yu no man si na dungru bigi. Ferstan? Daarom un musu sabi taki no meki sani kori yu. Yu mus luku altijd na a fasi. Èn te yu e waka go na wan obia sama, efu yu na wan sama san e smoko sigara, san e dringi jenever, san e dringi Bols, waka nanga den sani dati. A no taki dati yu mus waka nanga den sani fu go smoko, fu go dringi of fu san so, no. Waka nanga den sani dati. Bika sonten, sonten yu kan waka go tapu wan obia, toch? Dan te yu waka tapu a obia, waka go tapu a obia, dan obia si taki no, mi no kan seni yu gwe, mi mus wasi yu. Mi mus du so nanga yu, mi mus du so nanga yu. Èn yu mus abi so, so, so fu du a wroko dati. Dan yu kan sabi taki ai, mi abi dati sani. Sonten, sonten na wiri a mus go poti, ma sonten, sonten moro furu na wan dringi. Èn san mi o leri unu tu tide, mi o gi unu tide go tu. Te yu go na wan obia, toch, go wroko gi wan, a obiaman o wroko gi, a obia uma o go wroko gi yu. Yu mus sabi altijd taki yu musu waka nanga ala sani san yu mus abi, èn altijd o de so tu taki na obia, na wroko san yu o go du, mus de na a fasi fa a musu de. Èn sonten, sonten yu musu abi, mensen even. Sorry mensen. Yu mus sabi, te yu o go wroko na wan obia sama, toch, yu o go du wan wroko. Dan a obiaman koti na luku gi yu. Toch mensen, a man koti a luku na fasi. Dan a man o taki yu mus du so, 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 so. Na so a wroko bo, so a wroko de, so a wroko de. Dan yu now musu go kruderi nanga den konfo fu yu, leki fa mi taki, te yu go sidon, te yu koti wan luku, yu mus go kruderi nanga den konfo fu yu. Dan yu mus go seti wan begi tu, wan saide, yu noiti mus go taigi a obia na te yu kon tan luku taki ya, yu mus wroko gi mi. Oké? Yu mus go kruderi nanga den konfo fu yu. Fu meki zeker taki na a wroko san a man disi o du, of san a uma disi o du, na san a mus de. Èn yu mus wroko èn bribi tapu yusrefi. Omdat san ede, a bribi mus de tranga, want na a bribi o meki yu go na a pasi san yu abi fu waka. Want efu na a obia disi no mus du a wroko gi yu, yu o sabi. Yu o kisi a boskopu. Want yu o de wan degedege. Yu o altijd o de wan degedege. Yu o abi wan firi taki, o, mi no denki. Èn noiti un no mus meki wan obia pusu yu fu du wan sani. Èn noiti yu mus bribi wan obia taki efu yu no du, yu o kisi problema baka sowan ten, sowan ten. Tenzij yu si na yu eigi ai taki san e pasa nanga mi, mi o fuka, mi o abi problema. Ma yu mus abi na ini yusrefi taki, ei, no, wakti, yo, a sani san mi e taigi mi, yo, na wan tru sani, want a sani san e pasa nownow nanga mi, a e meri mi. Èn mi ben waka go so dape na a obia dape, anga a obia dati. Den man taigi mi ben anga sowan sani, ma a no leki san a obia disi taigi mi. A obia disi koti en gi mi pisipisi, pisipisi, mi kon ferstan. Want yu mus suku fu kruderi anga yusrefi. Èn a beste sani fu du, fu meki yu sabi dati yu mus waka a pasi dati, toch, na fu aksi yusrefi. Taki anga den konfo, taki anga den wan san ben go a sabana, san go a sabana kaba. Taki anga den taki luku, efu a de so taki mi mus waka a pasi dati, un mus kon sori mi, bika efu a no de so, mi no o waka. Efu un no kon taigi mi, mi no o go. Dan yu e wakti tapu a boskopu. Solanga yu no kisi a boskopu, yu no e opo. Sonten, sonten, son boskopu kan kon anga kori. Ma yu mus sabi fa a kori sidon. Èn yu mus sabi fa a boskopu sidon. Èn yu mus sabi den boskopu san yu kisi a fesi, anga den wan san yu e kisi now, efu den e meki wan. Want dati na a belangrijk sani san yu e waka, san yu sa waka go na obiaman, toch? A obiaman musu si, a obiasma musu si den boskopu san yu kisi. A mus man taigi yu taki sowan ten yu ben kisi sowan boskopu, sowan boskopu, sowan boskopu, sowan konfo ben waka kon taigi yu sowan sani. Efu a obia no man taigi yu no wan boskopu san yu kisi a bifo, dan yu kan waka gwe. Yu kan waka gwe trutru. Want a obia musu si na konfo san e tyari den boskopu kon gi yu. Èn a konfo o go sori a obia taki, taigi en taki mi si sowan, mi ben sori en sowan sani, sowan sani, sowan sani. Èn a sani san mi si, san mi sori en, na so, na so, na so, na so. Te yu sidon fesi wan obia, dan a no man taigi yu niet eens wan boskopu san yu kisi, yu kan opo gwe. Yu no abi fu du noti moro na a man dati, na a sama dati. Bika a no si noti. Bika den konfo fu yu no sori en noti. Èn tu, sonten, sonten yu waka fesi wan obiaman, dan yu sabi, yu abi wan kantasi, yu abi wan kromanti, èn yu sabi den kromanti, a kantasi bari koko kaba, dan yu sidon fesi a obiaman, dan obiaman no si den tu konfo dati, yu kan sabi taki yu kan opo waka gwe. Efu yu sabi taki ini yu famiri yu abi bakru, yu abi kiri fodu, dan a obia no si dati, dan yu kan waka gwe tu. Omdat san ede, den tu sani disi, den sani san yu si, den sani san yu yere, san yu miti, san bari koko, èn yu yere fu famiri dati na so a de, dan a obia no si dati, dan yu kan waka gwe. Of yu aksi taki, yu si wan fodu, yu si wan tyiman. Dan efu a man taigi yu taki no, yu kan waka gwe. Of a man taigi yu ya, dan yu mu aksi en san a si, want te yu taigi en, o taki, ai, mi si wan. No, dan yu lei. Yu mu aksi en san yu si. Fa a tori fu en waka. Pe a hanka. San a e du. San a wani. Want dati na den sani san yu musu aksi te yu sidon fesi wan obiasama, mensen. Un mu sabi den sani disi, omdat san ede, Yu abi son obia, èn son sma san e prei abi obia. Sonten, sonten yu abi dati den kan go. Den man e taki gese, a e taki sani, èn dan yu o denki taki ai, a man sabi. Te a man taigi yu soso, of a uman taigi yu soso, yu musu now go aksi moro sani. Meki a luku moro dipi, te go luku moro dipi san yu e si. San yu e si fu a Apuku gado fu mi. Fa a waka, fa a sidon, want yu sabi, na Apuku gado kai yu kon sori yu sani. Èn te a no man sori yu den sani san Apuku gado sori yu, yu kan waka gwe tu. Èn mi o taigi wan sani tu. Efu yu go na wan obiaman, dati a kon wroko gi yu, toch? Efu a man bigin taki abra watra sani, dati yu o wasi so, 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 a moro bun yu tapu a wroko. Omdat saide, wroko no e bigin nanga watra. No. Wroko no e bigin nanga watra. Wroko e bigin nanga, kon un taki, mi o gi wan fu sani. Kon un taki wan kumanti. Yu no kan dyompo taki yu o wasi wan kromanti. Bam. No. Iniwan konfo, yu no kan dyompo taki yu o wasi en. Sondro dati a konfo no waka kon na doro. Sondro a konfo no kon seki na skin. Want efu a konfo de e bari kaba tapu a sma, yu no kan go taki ei, yu wasi, no, kari a konfo kon taki ei, waka kon. Waka kon, kon mi wasi yu. Waka kon, kon sori mi yusrefi. Yu ferstan? Winsi na kon a konfo kon a seki en skin even. Yu ferstan? Dan de, dan a bun. Want a no ala konfo e waka kon bari. No, no. Na a sei o taigi yu a konfo ben waka kon, a konfo de. Of a seki en ede. Ma solanga a konfo no kon waka kon even, sori tak' a de, yu no kan dyompo wasi en. Èn kon un taki yu o go wroko wan yorka, wan bakru, of wan fodu, wan kiri fodu, yu no kan dyompo tapu watra. No. Yu abi fu kari a konfo kon, kon meki taki yu sabi anga suma yu e wroko, tapu suma yu e wroko. Want efu yu go wasi, san yu wasi? Efu yu no si a bakru, fa yu o wasi na a bakru? Fa yu sabi taki na data a bakru wani wasi, anga data wani wasi? Fa yu sabi taki na kiri fodu anga data wani wasi? Of a yorka kon, fa yu sabi taki a yorka wani wasi? Verstaan? Daarom mensen, te sama e taki abra watra, yu mus de verzekerd. Yu mus luku bun. Want yu sabi san na sani, mi no e neem den sma kwalijk. Wasi iniwan sma wani wasi wan wiri watra, yu mus poti a Europa kon, yu skin de wan fasi, yu wani teki poti krakti na yu skin toch. Maar efu yu firi wasi, toch? Èn yu de na Europa of yu de na Sranan, go piki yu eigi wiri, go wasi. Teki wan dringi wasi srefi. Yu ferstan? No denki taki te yu go na obiaman of obia-uma, dan na a watra, seksi watra, seksi prapi, feifi prapi, a mus poti, a mus wasi, a mus wasi. Mi o taigi wan sani. Wan konfo, yu sabi a singi, wan watra mi wan, wan watra mi sa, wan watra mi sa, wan watra kanta mi ede, mi sa abra, mi sa abra liba. Mi sa kanta liba. Wan watra no, wan krabasi nomo, mi sa abra liba. Kanta abra. Wan konfo no abi furu watra fanowdu. Sonten so wan krabasi nomo a abi tron tapu en ede. Dan a kaba. Sonten so te a wan wiri nomo yu abi teki naki en tapu en ede. Dan a de kaba. A no a watra. A watra no abi tumsi krakti, tenzij na obia, na konfo aksi fu en, tenzij na obia sreka watra na a fasi. Verstaan? Èn te a wasi, te yu wasi, a tamara fu en, yu kan du iniwan sani san yu wani. A tamara fu en yu kan wasi anga sopo, ala sani. Na a momenti a e bepaal. A momenti na ala sani. Want te na konfo bari kon, Toch? Te yu a konfo bari kon, nownow den sa bari, ha. Baka dati kon, te a konfo saka, ala sani kaba. Te a konfo saka, ala sani kaba. Yu kan du san yu wani, yu kan go dansi, yu kan du ala sani san yu wani. Bika na a momenti dati. Ma fu yu abi rust nanga yusrefi, dan yu e tan kowru a dei dati, a momenti dati, a ten dati. Dan tamara yu kan go prisiri, yu kan du iniwan sani san yu wani. Omdat san ede mi e taki a sani disi, te yu go a kampu, den man taki yu no mus du so, yu no mus du so, yu no mus du so, yu no, no, no. Ala sani na a momenti. Te a momenti pasa, ala sani kaba. Daarom mensen, fu waka go miti wan obia, yu mus waka nanga ala den bigi sama fu yu. Te yu sidon, yu poti futu, yu poti bele sidon tapu a bangi pe yu o sidon of a sturu. Toch? San san mus de na yu ede, yu mus bari odi, taki odi gi den bigi sama fu yu san e sidon nownow de nanga yu nownow de. Taki meki yu si ala sani san yu mus fu si. Èn meki den poti, fa yu sidon saka so, na den saka so, a no yu saka so, efu wan sani sa de na den anu. Efu a man of a uma sidon fesi san no sabi fu mi, meki mi opo nownow de fu gwe. Èn un no prakseri taki na syen yu o kisi of wat so. No. Èn un no meki no wan obia sama frede. No meki den taigi taki luku, dan yu de luku ogri of den taki ogri nanga yu. No. Of den afrontu yu. No, den no mag afrontu yu. Den taki ogri nanga yu, yu taigi den taki yere no, a fasi fa yu e taki nanga mi, mi no lobi en. Abi wan bun dei, yu e gwe. No meki den taki ya, disi dati. No, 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 no. Na obia de so. No, a no de so trutru. No. Na so a obia de, na so a obia e taki. No, a no so. Srefsrefi. Te yu go na wan fesi wan obia, a obia o luku, o bari odi, o taki switi nanga yu, want a wani meki yu sidon na a fasi. A no wani meki yu sidon degedege. A no wani meki yu sidon nanga ala sortu sani na yu ede, bika a wani meki yu kowru. Èn te na obia si taki degedege de nanga yu, yu dyompo dyompo, o teki wan krabasi watra, o meki dringi watra, meki kowru yusrefi. Fosi a bigin luku yu. Want o sabi. Want wan obia, mensen, a kan si san yu. Te mi e taki san yu, a e si ala sani nanga yu. Te yu waka go na en fesi, a sabi precies fa yu sidon. Èn a kan sabi taki efu yu du wan sani san yu no mus du nanga den konfo fu yu. A kan, ala sani a sabi. No wan sani no man kibri gi a obia. No, no. Daarom mensen, te wi e go fesi wan obia, te a obia krutu gi yu, yu mus sabi taki na san a si, na dati a krutu. Na san a tyari kon na fesi, na dati mus fu kon na fesi. A no trowe taki yu yere omen sani na fesi abra. Yu abi omen konfo, ma di yu doro fesi na obia disi, dan obia taki, mi si dri nomo, mi si na Kromanti, mi si a Ingi, mi si a Apuku, mi si wan fodu. Ma yu go na wan presi, a sma taigi taki yu abi omen, yu abi 10 konfo. Pardon, mensen, wan sma aksi mi taki, efu a kan taki yu abi 10 konfo. Dan mi piki a sma, even mensen, mi o dringi wan watra. Dan mi piki a sma taki te yu abra 10, dan yu e go na obia. Dan a obia e waka doro. Want wan libisama, efu yu a no wan obia, moro furu na feifi, of na fo, of na siksi, dan a kaba. Yu no kan waka go doro. Efu yu waka go doro, dan wan obia e kon kba. Ma moro furu na dati. Sonten na tu nomo yu abi. Yu no abi moro fanowdu. Na san na tata so si taki na dati yu abi fanowdu, na dati e klaar kees. Yu no mus mandi. Efu yu go na wan obiaman, dan obiaman taki yu abi 23 konfo san mi yere kaba. Pe wan bekende sma taigi a uma disi taki a abi 23 konfo. Dat betekent a sma disi na wan obia. Ma a sma na no obia. Want te yu e waka so anga 23 konfo, dat betekent yu na wan obia. Yu e wroko gi sama. Yu sreka poti a bangi. Èn wan obia sama no man si den 23 konfo noiti. A sani san taki dape a wan tru lei. Wan tru lei. Want wan obia no man si den konfo kon poti en so. Den konfo no sori wan, te yu go fesi wan obia, den konfo no sori densrefi so. Yu man si kande dri, yu man si kande fo, dan kaba. Te a wroko e wroko, dan kande den wan san yu si srefi no waka doro srefi kande. Yu ferstan? Te yu waka mopo, dan na den konfo srefi e waka kon miti yu. A kampu pe yu e go poti yusrefi na fesi na obia sama disi, na begeleid yu tapu wan bepaalde pisi fu meki yu go doro yusrefi. Ma en no e poti yu na fa direct. Yu no e doro na obia tenti taki yu sidon taki yu kan bigin wroko, yu kan bigin du ala sani. A enigste fasi a sani dati kan pasa, te yu abra wan sweri, wan sweri abra kon na yu. Dan sweri kan bigin. Yu kan bigin wroko, ma na pikin sani, wan kotluku. Èn kande a kotluku dati no go bun srefisrefi helemaal. Ma wan tru bigin wroko, toch, no man pasa ete. Want kon taki, na obia kampu pe yu waka go, na obia si fo konfo, toch? Ma wan kumanti wroko doro na yu fesi. Dan kande den fo konfo san e kon, yu no si den, a obia no kon, den konfo no kon srefisrefi a dorosei. Yu no man du a kromanti wroko. Yu abi fu wakti te a konfo dati waka kon. Yu abi fu wakti efu na apuku mus waka kon ete na yu. Want ala den konfo dati o waka. Na Luwangu, den Dyebri, den watra ingi. Yu si kande wan a busi, ma yu no si a watra ete. O waka kon miti yu later. Daarom mensen, te yu go na fesi wan obia sama, no go nanga denki taki yu o yere ala sani san yu wani yere. Yu no yere ala den sani dati san yu denki. Kande yu yere sani san yu no ben denki srefi. Daarom te yu e doro fesi wan obia sama, a betri go nanga wan leigi ede. Te mi e taki wan leigi ede, go èn fergiti ala sani san yu yere na fesi fu trawan. Toch, omdat sanede, efu yu waka nanga sani san yu denki san yu o yere, dan yu no yere dati, yu o mandi kande, yu o denki taki a obia san koti gi mi tide, mi no denki a koti a wroko bun gi mi. Èn dati e tyari na degedege kon tapu yu leki libisama. A moro bun waka nanga wan leigi ede, want te a obia waka kon miti yu tu, a obia kon nanga wan leigi ede. Ala sani san yu taigi en na fesi, di yu taki nanga en na fesi, want altijd yu mus taki nanga en. Te a o kon na yu fesi, na asi, te a o kon na yu fesi, ala sani san yu taigi en o puru na en ede. Omdat sanede, ala sani san mus kon taki, e gi a obia fu kon taki na fasi. Want te yu e sidon, kon mi taki fu mi, te mi leki wan sama kon sidon na mi fesi, ala sani san a sma taigi mi, mi e puru na mi ede. Mi no e denki noti noti. Èn daarom sonten sonten mi no wani yere noti fu sma. Ei, san yu wani koti wan luku, okei, so a e tobi so, okei, wan boskopu so so, okei. Libi en dape. Te a tori te a dei kon, sidon na mi fesi, no piki noti, te sani doro mi e sori san yu mus du èn fa a mus du. Omdat sanede, efu yu leki libisma e go fesi wan obia, yu go nanga wan lo prakseri na yu ede, dan yu o bruya yusrefi. Yu no bruya obia. Nono. Yu o bruya yusrefi. Omdat yu o abi furu sani na yu ede, èn kande san san yu mus aksi a obia, yu e fergiti. Daarom sonten sonten a moro bun meki wan osoroko, yu skrifi den sani san yu wani aksi na obia te yu doro fesi en. Yu abi ala sani tapu papira. Want te yu sidon baka fesi na obia, yu o yere wan lo sani, dan ala sani san yu ben denki, mi o paiti ede kaba. Want dan yu o sidon nanga wan lo prakseri no, want a obia kon taigi yu wan lo sani. Sonten sonten, efu yu go na den wan san no sabi noti, dan yu o man denki den vragen. Ma sonten sonten, trutru obia o poti ala sani kon na doro gi yu. Èn sonten den furu. Want sonten sonten a kari wan nen gi yu, of a taigi yu sowan sani, dan yu o sidon prakseri fa a sani, pe a sani waka, pe a sani de, dan yu now, den sani san yu ben abi ini ede, den gwe. Den gwe. Daarom a de bun tu taki wan sma de na yu sei, èn sabi tu taki den sani san yu wani aksi de tapu papira èn yu o luku na papira. Daarom mensen, a moro bun sani, te yu e go na wan obiasama, yu mus altijd poti yusrefi na a fasi fa den konfo e tyari yu. Yu mus taigi den konfo, tyari mi go, èn tyari mi kon baka. Meki mi si ala sani san mi abi fu si, èn yere, èn taki. Opo ala pasi. No meki no wan sani dungru dungru. Meki ala pasi opo. Winsi a pasi ben dungru, poti faya na en. Taki mi man si, na obia man si tu. Want te yu e taki so, èn daarom mensen, mi taki en kba na fesi taki, yu altijd mus taki nanga yusrefi, yu altijd mus aksi yusrefi, altijd taki, bika na taki na en o lusu yu. Yu no mus frede noti, yu musu no frede gi noti noti, bika solanga yu sabi, yu no e du ogri. Èn te yu e waka go na wan obiasama, a betre yu aksi abra obiasama. Want yu no wani waka go na wan obiasama, dan a obia e du, a obia fu a man dati e du ogri. A sani san a e wroko, a man e wroko, a e du ogri. Kande a e du bun, ma a e du ogri tu. Want san o pasa te yu waka miti sowan sama, toch? Sonten sonten yu o waka go suku bun, toch? Ma in plaats fa yu go suku bun, dan a ogri sani fu a sama waka kon now, dan kon fu taigi yu wan lo rommel, want den sani de, want daarom yu abi son leisi brada nanga sisa, neef anga nicht, nicht anga neef, no e taki, omdat san ede. Sonten yu o waka go na wan obiasama, dan a ogri fu a man waka doro now, dan a man o bigin taigi wan lo law sani, want yu go taigi a man taki ya, yu dren so, yu dren so, yu dren so. Èn dan sonten te yu doro na wan obiasama tu, yu mus sabi wan sani disi. No taki tumsi furu. No taki san yu sabi kaba. Meki a obia taki san en si. Yu ferstan? No taki ya, mi abi wan denki taki na sowan sma, sowan sma. No. Meki a obia taigi yu taki na suma, na suma, na suma, pe sowan konfo de, fa a konfo waka, fa a bakru waka, fa a kiri fu du waka, san a kiri fu du e du. Yu ferstan? Èn dati yu kan sabi taki na obia no e waka fromu, no e du fromu. Want yu sabi san e psa, toch mensen? Arki bun san e psa. Sonten sonten toch, yu abi taki son sma te den doro, den o bigin taki. No taki, hori yusrefi tii even. Efu na yu e taki ya, mi kon suku, want mi e kisi wan bun dren, mi e kisi someni dren èn mi no man ferstan den dren. Èn mi ede e hati mi zomaar son leisi. Èn mi futu e hati mi son leisi. Oké. Dan obia o go luku sanede yu futu e hati, sanede yu ede o hati. Of den taki ya, mi weri mi famiri abi wan sani. Sonten sonten a bun fu taki, ma sonten sonten a no bun fu taki, meki a obia taki fosi. A so yu e sabi efu na wan bun obiasama yu doro. Want sonten, sonten den sma e teki san yu e taki, e taki baka. Ma a fasi fa yu kan sabi, toch, na te na obia e taki wan tori san yu sabi kaba, san yu yere taki yu famiri taki, èn taki sowan obia ben de kaba, èn a obia ben bari tapu sowan sma. Toch? Èn sonten, sonten yu abi sama taki den wani abi furu sani san den no abi. Èn den go nanga prakseri taki te mi doro fesi a obiaman, a obiaman mus taigi mi so, èn a obia mus sori mi so. No. Te yu e waka gi a wan obiasama, toch? Arki bun. Yu mus sabi taki a obia dape fu luku san de nanga yu, a problema fu yu. A no tyari no wan problema fu yu fu wan tra sani, wan tra sma, no. Na yu problema a mus wroko na en. Daarom yu mus aksi en taki, luku mi sani. No luku taki mi sisa of mi brada of mi omu of wat. No, luku mi, san e psa nanga mi, nanga mi pikin, nanga mi masra. Èn te yu go fesi wan obiaman, toch, yu mus sabi tu taki san yu e si a obia e du, fa a obia e wroko. Yu mus luku bun. Want saide, yu o man herken son sani taki, ei, wakti. A man disi e dringi tumsi furu, yongu. Obia e dringi so. A man e smoko tumsi furu, yongu. Obia e smoko so. Èn a man e smoko sigara, a man e smoko sigaret, alaman toch, alaman sama. A man e dringi biri ini a batra so, e kati en baka en neki so. Na so obia e wroko. Te yu e si den sani disi, of yu waka go na obia tenti, dan yu si wan lo sma sondro a tenti, ala sma e dringi, den e lafu, prisiri, ala sani. Dan yu waka kon, dan a man dape, dan a man o kon tan luku fesi ala sma so. Dan yu mus aksi taki, wakti, a dyaso o kon tan luku, efu a man taki ai. Dan yu mus luku so, yu mus luku so, yu taigi a man taki no. Yu taigi en taki mi tori mus tan dya nanga mi nanga yu, èn lontu, ma nanga tra sma, den no sabi mi tori. Efu a man taki no span, den sma disi na, taigi a man taki no. No, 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 no. Efu a man e taki, ya, yu na, waka gwe, taigi a man ai, thanks. Tangi, grani, lespeki, fasi gwe. Dati na den sani dati yu mus luku altijd, want san e psa. Te yu go fesi wan obiasama, dan den man disi, dan wan lo sma de, of wantu sma de, den sidon dringi, smoko sigara, ala sortu sani, den smoko sigara. Mi srefi, te yu waka miti den man disi altijd, a tangi san yu mus tyari furu. Omdat saide, den man san e sidon dape, of den uma, of den uma nanga man san e sidon dape, yu musu tyari den dringi, dati den kan nyan, dringi of smoko of san den du dape. Ma san den sma e du dape eigenlijk? Yu mus aksi yusrefi. San e pasa dape? A yesi wan feest. Èn a feest e firi tapu mi nen. Wan san o psa dape, te yu sidon dape go du a luku, kande no wan konfo fu yu no waka doro. Kande no wan konfo no waka doro. Èn kande bei, luku san o pasa tu. Konfo bari e kon kande. A konfo kon baka kon rigeri taki san e psa dyaso. Want san e psa dape, na tenti dape, a no wan bun tenti. Na papakas e hori dape. Omdat saide, obia no de nanga dyugudyugu, èn den man, obia sabi taki te a e koti krutu gi wan sama, na nanga a sama. Efu a sma waka kon nanga tu dri sama, na en. Ma efu yu abi yu eigi sama, obia sama abi en eigi sama e sidon lontu, no, no, no. Dati betekent, dati e sori taki yu no tranga, yu abi den sma fanowdu fu hori yu baka gi yu. Dan so yu e sabi taki, no, mi no kan tan dyaso, mi abi fu gwe. Bika na mi ten mi e lasi dyaso, èn mi o lasi mi moni dyaso tu. Tra mensen, un mus sabi altijd taki, waka miti wan obiasama na wan bigi sani, a no wan pikin sani. Na wan bigi, bigi, bigi sani. Omdat saide, san yu e du dape, yu e poti yu libi, yu ati, ala sani, yu famiri, den konfo fu yu, ini a obiasama anu. Na wan bigi frantwortu yu e tyari go abra. A no wan pikin wan, na wan bigi frantwortu. Dan yu no wani taki yu frantwortu, yu libi san yu o go poti ini a sma anu, trawan e arki. Want yu no sabi srefi efu na yu feyanti e sidon dape na dape, ini a presi dape. Efu den sma dati sabi yu, èn kan go taki sani na dorosei. Ma na trobi, ma sonten, sonten yu no wani. Dan sonten, sonten yu sabi taki den sani disi no kan pasa. Dan yu sabi taki no, mi no kan go sidon fesi na obia disi. A zogenaamde obia disi, want na zogenaamde obia. Winsi a feifi sma san a man e wroko dape, te yu e koti wan luku, of te yu e go, yu mag fu taigi a obia taki no, mi no wani. Mi no wani den sma disi kon snapu fa mi o wasi. Mi wani wasi mi anga yu, un wan snapu. Den sma dati kan go a bakasei of go a fesi of pe den go. Ma den no kan kon sidon of kon snapu e luku san mi e du. Srefsrefi. Mi no wani. Ma son konfo no wani a sani dati. A sma no famiri, san den, san a wani kon snapu tu. Efu a man taki taki luku, den sma mag kon luku, a pramisi dati a mus fu aksi yu, a mus kon teri yu. Efu yu taki a bun, dan a no problema. Ma efu yu no wani, yu kan taki gewoon mi no wani. Yu mus sabi taki san yu wani, dan na yu anu. San yu wani, a obia mus arki. Verstaan? A no taki na obia mus taigi yu taki so psa, so psa, so psa. No. Na san yu wani o pasa. Èn no meki na obia sama frede yu. No, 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 no. Èn te yu de dape na wan obia presi, yu mus fu firi bun. Yu mus fu firi bun, bun, bun taki noiti so ini libi yu firi so. Te yu e waka go na wan obia presi, yu skin no mus beifi, yu skin no mus sekiseki, yu no mus abi ede dati, yu no mus abi no wan denki, no wan prakseri. Yu mus fergiti, a yesi yu mus fergiti, a yesi yu de wan tra kondre. Yu de wan tra presi, kon mi poti en so. Yu mus fu firi falek bun. Ma efu yu go na wan tenti, yu go na wan obia kondre, dan yu no firi wan heri tra sortu fasi, dan yu kan sabi san yu e du dape, san e pasa dape, wan sani no bun. Wan sani no bun srefsrefi. A kan de a presi pe yu go, of kande yu no ben mag go dape. Fa yu e sabi yu no mag go? Yu eigi, a yorka fu yu, den konfo fu yu e taki anga yu. Daarom a bigi sani san mus de ini yu, yu mus bribi tapu yusrefi. Èn a mus de, èn solanga yu e go na wan obia sama, mi o taigi yu disi. Efu yu no e bribi tapu yusrefi, no go waka tapu go na wan obia tenti. No go. Solanga yu no abi na tru bribi tapu yu, no go na wan obia tenti. Omdat saide, na a sani san yu o go du, of a sani san yu o go suku fu meki yu betre, yu no o feni en. Omdat yu no de srefi bun nanga yusrefi. Yu no de krin nanga yusrefi. Kon mi poti en so, yu no de krin nanga yusrefi. Yu musu de krin. Te yu de krin nanga yusrefi, yu kan waka go na wan obia tenti. Want te yu waka, yu o sabi taki efu na obiaman disi mi mus go, of a obia uma disi mi mus waka go. Ma te yu no de krin nanga yusrefi, yu o waka go na iniwan presi yu wani. Iniwan presi pe yu wani. Èn yu no feti fu lon go na wan obia tenti. No, yu no feti. Omdat efu yu feti, yu o go na bruya. Èn yu no wani de na bruya srefsrefi, mensen. Srefsrefi yu no wani de na bruya. Daarom yu e yere furu sma waka, omeni leisi na presi, omeni presi den go, omeni yari den feti, den no man feni yepi. Ma yu aksi yusrefi sanede yu no man feni yepi. Yu aksi yusrefi so, san na a fowtu mi e meki? Wan lo fu unu e taki, ya, sanede konfo e seni mi go dape? Sanede konfo e meki mi go dape? Èn dape te mi go, soso, soso problema. A no a konfo e seni yu go dape. Na yusrefi e waka go dape. Want efu yu ati na yusrefi, yu no go waka dape. Efu yu de wan nanga yusrefi, yu no go dape. Efu yu ben si fesi, efu yu ben ati na fesi na bifo, na bifo san den ben tyari kon gi yu, yu no ben waka go a ferkeri presi. Want konfo altijd e sori yu sani san yu no musu du èn san yu abi fu du. Want mi e taigi unu, san mi e taigi unu dya, na san san pasa nanga mi. Taki someni problema waka miti mi, san mi kisi na fesi. Ma mi no sidon denki den problema. Mi ben luku den sani, kande na so, kande na. Mi no teki mi ten. Ya, fa disi kan pasa nanga mi, dan mi abi unu. Huh? Fa a pasa nanga yu? Fa yu waka go na obia tenti, ma wan unu, ma fa yu no taigi mi? Yu ati san a tyari kon gi yu na fesi. Yu luku bun san a seni kon gi yu. Ma yu o taki taki, ya, ma mi no ben ferstan a boskopu. Yu go sidon denki na boskopu. Yu go aksi san a boskopu sabi. A e taki. No. Sonten, sonten a e tyari en krinkrin kon gi yu. Ma a ten dati yu ede de na wan heri tra sortu sani. Dan fa yu o man ferstan? Daarom mensen, mi o taigi wan sani. Konfo na libisama e lei. Konfo no e kori yu, na libisma e kori yu. Èn yu e kori yusrefi. Ferstan? Konfo e waka kon te yu musu go, èn te yu musu kon. Den sori yu ala sani. Ma sonten a fasi fa den sori yu, yu no e go prakseri. Altijd te yu kisi wan boskopu, luku san e pasa lontu yu. Altijd luku san e pasa lontu yu, bika ala sani na lontu yu. Ala sani. A e drai lontu yu. No fa. Luku leti na ini yu saka, ini yu kamra, ini yu foroisi. Dan yu o si srefi a leti dape a sani de. Want te yu waka go na wan obiaman, dan a man hori yu voor de gek. Dan yu o kosi den konfo. Ma yu o sidon aksi yusrefi taki, di mi waka go na obia tenti, of fosi mi go, san mi si a neti na fesi of tu dei na fesi, san mi si? Mi si so, mi si so, mi si so. Di mi e waka suku mi waka komopo a oso, mi no man feni mi portmoni. Mi wagi no man start. Mi bel wan neef, ei, kon teki mi kon tyari mi. Dan neef kon, dan yu go, ma yu libi yu wagi na oso, yu wagi no start. A no wan teken dape kba taki, ei, yu no mus go. Ala sortu fasi den konfo e sori yu. Sonten, sonten. Ma yu abi ini ede taki, ai, mi mus go dape, mi mus go dape, mi mus go dape. Na dape a man. Èn sonten, sonten na trawan e tyari trawan dape go. Ma sonten, sonten den konfo e taki nanga yusrefi taki, no, mi no mus go. Mi no mus go. Na den sori taki luku, a man so, a man, den kon, den sori a man. A man so, of a uma so, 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 so. Of sonten, sonten den tyari wan boskopu kon gi langa ten kaba taki, ei, luku pe yu o go, yu no mus go. Ma dan den kon baka sori taki, ei, wakti. Yu kan go, ma so, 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 so psa. Ma yu kisi wan boskopu a fesi kba taki, yu no mus go. Dan yu sabi san yu o kisi baka. Na luku o luku san yu o du. Yu o ati a eerste boskopu, of yu o ati a tweede boskopu. San yu o du leki libisama? Yu mus ati a eerste wan. Winsi a sori a tweede wan taki, ya, a kan du so, ma a no go na fasi, ma yu kan go. No, yu no mus go. Want a eerste wan taigi taki yu no mus go na a man dati. Of yu no mus go na a uma dati. Èn dati na den fasi san un mus sabi taki, te yu e go na wan obiaman, te yu sabi fa a obia e wroko, a de na yu nanga yu konfo. Want solanga yu no e kruderi nanga yu konfo, toch, dan yu o sidon nanga wan degedege. Èn te yu sidon nanga degedege, toch mensen, dan a no trobi san, a no trobi san yu e du, a no trobi fa yu e waka, fa yu e poti ala sani. Yu na wan san o de na a heri tori, toch mensen. En daarom mensen, un mus sabi den sani disi. Un no waka zomaar, un no du sani zomaar mensen. Mensen tapu YouTube, odi odi, Facebook, odi odi, respeki grani nanga sakafasi. Kon mi bari wan bigi odi dape. Un alamala san dape mensen, respeki nanga grani nanga sakafasi. Kenneth Pinas, Sisi, Reinier, Sonja odi odi, Meike odi odi, Claudia odi odi, Lovely odi odi, Carlo Pengel odi odi, Milton odi odi, Raoul, Ivan, Kenneth Pinas again, Milan, Bremi, Watson odi odi, respeki grani. Den sma nen san mi no man bari, odi odi, alamala dape. Kon mi luku san mi kan kisi dyaso baka tapu. Mary odi odi. Marciano. Nateran odi odi, kon luku moro, Nella odi odi, Mundo odi odi, Lusa odi odi, fasi mensen, Maurus odi odi, Henna, Rachiel, Cheryl, Shirley odi odi, Robert odi odi, respeki brada. Nanga Rodino odi odi, kon mi grafi bril, taki mi kan leisi bun san e psa dape mensen. Want mi ai no bun. Mensen, respeki, respeki. Gregory, Sonja, odi odi, en odi odi baka, en Lucia odi odi, Brakleida odi odi, Batsi odi odi, respeki nanga ala sakasaki, Erwin. Nanga Watson odi odi. Mensen tapu YouTube, un alamala dape. Leroy odi odi brada, grani, respeki nanga sakafasi. En un alamala tapu YouTube. Mensen, tide ben de a dei fu, na tori fu fa yu e waka go tapu wan obiaman, èn fa yu mus gedragi yusrefi te yu e waka go tapu wan obiaman. Omdat sanede mensen, obia na yu èn yu na obia. Mensen, mi o taigi wan sani. Iniwan sani san yu e du, iniwan sani san yu e waka go du, iniwan sani san yu e opo go du, a de na yu. A no obia sama abi fowtu. Na yu leki libisama abi a fowtu te wan sani no e waka bun. Omdat sanede, a boskopu yu e kisi fa yu mus waka. No go pruferi fu kosi wan obia sama. Want te yu kosi wan obia sama, winsi a wan oplichter, no kosi en, bari heri gi en. Omdat sanede, den alamala san e waka e prei obia sama, den o kisi den pai. Èn wan obia san e krutu èn san e lei, o kisi en paiman tu. Iniwan sama kan prei obia sama. Ma iniwan sama no kan de wan obia sama. Obia na Nana Tata e seni kon gi wan libisama. Verstaan? Daarom mensen, te yu e go na wan obia presi, waka nanga koni, waka nanga yu schiet machine gun, waka nanga yu nefi, waka nanga yu owru, waka nanga yu peiri, waka nanga wan tank, waka nanga Nana Tata. Waka nanga ala den konfo fu yu. Waka nanga ala den yorka fu yu san ben de bifo, bifo, bifo den bigi sama fu yu. Go tapu wan obia sama. Te wi e waka kon na tapu mi, mi kan tan ya. Titi na nen fu en. Un no kon soso na mi tapu. Un kon nanga ala sani na mi tapu, bika efu un feti wan feti, dan wi e feti wan feti. Verstaan? Daarom un mus waka tranga. Un mus waka na fasi. Un no mus go waka degedege. Waka nanga ala makti san de na Nana Tata gi yu. Waka kon. Winsi den wan fu bifo bifo, teki san kon. Kon nanga den. Waka nanga den. Meki den kon sori taki mi de nanga unu. A mi de ben de ini a bede bifo bifo. A mi ben de so, mi ben du so. Meki den kon taki. Want solanga den no kon taki fa a tori musu waka, o no go. Èn solanga yu de nanga degedege nanga yusrefi, o no go. Yu mus abi na makti fu yu, san Nana Tata gi fu yu, fu kon na doro fu sori na obia sama taki mi abi makti tu. A no yu fa yu sidon dape leki wan obiasama abi makti. Mi abi makti, ma yu musu poti mi tapu a pasi san mi e suku fu waka. Dan a o kon, mensen, un no frede, un no frede wan obiasama. Bika wan obiasama na leki yu, leki libisama. Ma Nana Tata gi en furu sabi san no gi yu konfo. San no gi yu leki libisama. Ma dido dido wan fu teri den obia, teri den yorka, teri den bakru. Bika den alamala na Nana Tata seni den kon. Daarom mensen, tide, dan mi taki un grani, lespeki nanga sakafasi, ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeet fu profeet. Mensen, un share a program disi, un gi den thumb up tapu YouTube, èn share na Facebook, mensen, èn mi e bari un odi, èn mi e taki un odi, èn mi e gi un